Убастабыллаах ветераннарбытын аан дойдутааҕы сааһырбыттар күннэринэн Мээндиги нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу ураты суолталаах күн аҕа саастаах көлүөнэбит дьонугар нэһилиэк сайдыытыгар кылааккыт, үтүө сүбэҕит-амаҕыт иһин нэһилиэк олоҕор өрүү активнай кыттыыны ылан эдэр көлүөнэ ыччакка холобур буоларгытыгар махтанабыт уонна киэн туттабыт эһигинэн. Эһиги олоххо баай көрүүгүт, санааҕыт күүһэ биһиэхэ өрүү холобур буолар. Ол курдук, Наталья Артемовна Лазарева салайааччылаах Чараҥ ветераннар түмсүүлэрэ, Нелли Викторовна Пухова салайар Сырал түмсүү ийэлэрэ нэһилиэккэ ыытыллар тэрээһиннэргэ өрүү көхтөөхтүк кыттан, нэһилиэк чиэһин улууска, республикаҕа тиийэ көмүскээн, нэһилиэк аатын ааттата сылдьаргытыттан үөрэбит. Биир киэн туттар киһибитинэн буолар сэрии сылын оҕото Михаил Васильевич Алексеев. Кини төһө да 75 сааһын туоллар эдэрдии эрчимин ыһыктыбакка, спордунан дьарыктанан, ону таһынан нэһилиэкпит, улууспут историятын кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдээри күннэтэ үлэлии-хамсыы сылдьар. Билистээх историятын кэпсиир, улуус спордун сырдатар кинигэлэри бэчээтэтин таһааттарда. Маны таһынан бэйэтин инициативатынан уонна бэйэтин үбүнэн музей, лаборатория туттаран аста. Бу үлэлэрэ ыччаттарбытыгар история чахчыларын билиилэригэр улахан олук буолар. Ытыктабыллаах ветераннар, эһиэхэ баҕарабын чэгиэн доруобуйаны, эстибэт эрчими, дьиэ кэргэҥҥитигэр этэҥҥэ буолууну. Убаастабыллаах Серафима Ильинична, эйиигин үбүлүөйдээх кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Өр сылларга доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр эҥкилэ суох үлэлээҥ, айыы аймаҕын амарах санааҕынан истиҥ майгыгынан, итии илиигинэн биһик курдук бигэн, дьону-сэргэни эмтээн үлэлээбит үлэн үрдүктүк сыаналанан, куруутун дьон-сэргэ махтала тиийэ үксүү туруохтун. Күндү Серафима Ильинична, баҕарабыт эйиэхэ күндү киһибитигэр ыстаал курдук кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-саргыны, иллээх-быйаҥнаах олоҕу. Санаабытын сатаннын, туппутун тубустун, оҕолорун, сиэннэрин тапталлара куруутун үөрдэ-көтүтэ, араҥаччылыы сырыттын. Эҕэрдэни кытта Мээндиги нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ. Күндү Серафима Ильична, эйигин Оморсун балыһатын коллективын аатыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, тус олоххор үрдүк ситиһиилэри уонна эйиэхэ Бэйэ музыкальнай эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Амма Сардаанатын сибэкки туһунан. Сахам сирим сайынын киэргэтэн, тыллар иинэн хонууларга мин таптыыр кэрэ сибэкким Дьикти нарын сардаана, Сардаана сибэкки эҥкэрэ көстүүн, Долгутар мин дууһабын. Сардаана кэрэ көстүүн куруутун, Дьон дууһатын үрдэ туруохтун. Сайын аайы хонуга сылдьан, көрсөбүн мин сонургуу. Эҥкэрэ нарын көстүүн дьүһүнүн, сүппэтин өрүтүн. Сардаана сибэкки эҥкэрэ көстүүн, Долгутар мин дууһабын, Сардаана кэрэ көстүүн куруутун, Дьон дууһатын үөрдэ туруохтун. Сардаана сибэкки эҥкэрэ көстүүн, Долгутар мин дууһабын. Сардаана кэрэ көстүүн куруутун, дьон дууһатын үрдэ туруохтун, туруохтун. Эҕэрдэни кытта махтал буолун. Убаастабыллаах Матрена Николаевна, эн Мэндиги нэһилиэгин культурнай-духовнай сайдыытыгар үгүс элбэх, муҥура суох укулааты, нэһилиэкпит сайдыытын туһугар сыралаах үлэн иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Нэһилиэкпит историята сайдарыгар музей тэрийэн, айар куттаахтары түмэ тардан, кинигэ таһааран, кэлэр кэнчээри оҕолору кэрэҕэ-үтүөҕэ уһуйан таһаарыылаах үлэн түмүктээх дьон махтала алгыһынан тиийэ туруохтун. Күндү Матрена Николаевна, баҕарабыт эйиэхэ куруутун бу курдук айа-тута, үлэлии-хамсыы сылдьаргар, истин мичээр, сылаас сыһыан, үтүө тыл олоҕун аргыстара буоллуннар. Оҕолорун, сиэннэрин истин тапталларыгар уйдаран уһуннук, дьоллоохтук үөрэ-көтө сылдьаргар. Бу күн мустаммыт эйигин эҕэрдэлээри, истиҥ санаабыт, сүрэхпит үтүөтүн, бу кэпсээн эрэбит, эҕэрдэ этэбит. Эн сэмэй майгылаах, уйаҕас дууһалаах, үтүөкэн доҕорбут, ытыктыыр киһибит уруйдаан-айхаллаан төрөөбүт күҥҥүнэн! 100 сааскын туоларгар, доруобай буоларгар ис сүрэхтэн долгуйан, баҕа санаабыт бастыҥын, эҕэрдэ эгэлгэтин эйиэхэ тиэрдэбит. Эн сайаҕас майгылаах, амарах сүрэхтээх, ытыктыыр киһибит, киэн туттар доҕорбут, уруйдаан-айхаллаан төрөөбүт күҥҥүнэн! Бастыҥ баһаам баһыыбаны, барҕа мааны махталбытын, баҕа санаабыт баараҕайын анаатахпыт буолуохтун! Убаастабыллаах Акулина Павловна, Саха Республикатыгар оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолор уһуйааннара тэриллибитэ 100 сылынан уонна юбилейдаах дьоһун сааскынан эҕэрдэлиибит. Умсугуйан ылбыт таптыыр идэҕинэн үгүс сыллар усталарыгар кэнчээри ыччаты иитэн-үөрэтэн, уһуйааммыт биир тутаах иитээччитинэн туох баар билиигин, дьоҕургун сыраҕын биэрэн бэриниилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлиигин. Күндү Акулина Павловна, сахалыы мындыр өйгүнэн, тобулугас толкуйгунан, сырдык, сайаҕас санааҕынан салайтаран, сылайары билбэккэ күүстээх, күргүөмнээх үлэ үөһүгэр сылдьаргыттан астынабыт. Биир тэрилтэҕэ эҥкилэ суох үлэлээн, Мээндиги үүнэр көлүөнэтин иитиигэ улахан укулаатын иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Эҕэрдэни кытта Мээндиги нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ. Кто тебя выдумал, звездная страна? Снится мне издавна, снится мне она. Выйду я из дому, выйду я из дому, прямо за пристанью бьется волна. Ветреным вечером смолкнут крики птиц, Звездный замечу я свет из-под ресниц. Тихо навстречу мне, тихо навстречу мне выйдет доверчивый маленький принц. Самое главное — сказку не спугнуть, миру бескрайнему окна распахнуть. Мчится мой парусник, мчится мой парусник, мчится мой парусник в сказочный путь. Счастья острова, где побережье света и добра. Там, где с надеждами, там, где с надеждами. Убаастабыллаах ытыктыыр сүбэ-ама буолар киһибит Аграфена Николаевна. Эн салайан үгүс күүскүн сыраҕын, билиигин биэрэн туран, бүтүн дэриэбинэни туппутун, олохтообутун. Онон дьон билиниитин ылбыккын бары өйдөөн туран, үтүө, сылаас тыллаах эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эн олоҕу муударайдык сыаналыырын, эдэр ыччакка сиргэ тапталы, олоҕу таптыырга, олорор нэһилиэкпит чэчирии сайдарыгар бары уустук боппуруоһу быһаарарга эрчимнээх үлэҕин, мындыр толкуйгун, инникини өтө көрүүгүнэн үлэ түмүгэ табатык сыаналыыргынан эн үтүө холобур буолаҕын. Ол туоһутунан соторутааҕыта тахсыбыт агроном дьахталлар үлэлэрин сырдатар кинигэ тахсыбыта үгүс биһирэбили ылбыта. Эн нэһилиэк сайдыытыгар бигэ эрэллээх, толкуйдаах буолан билигин даҕаны илиигин сиртэн араарбакка сылдьарын киһини сөхтөрөр. Аҕам саастаах үтүө, күндү киһибит Аграфена Николаевна, ыарыыга бэриммэккэ, санааҕын түһэрбэккэ, үөрэ-көтө олор. Аныгы олохтуу тэҥҥэ хааман эдэр ыччакка үтүө сүбэһит, эйэҕэс эдьиий дэттэр, уһуннук, дьоллоохтук олор. Эн үтүө аатын ааттаннын, эн баҕа санаан туоллун, эн куруутун биһигинниин буол, эн чэгиэн буол диэн баҕа санаабытын этэбит. Ырыам дорҕоно, дойдум сылаас салгына, Аммам ыраас долгуна. Мин дьолум ымыыта, эдэр ыччат сүрэҕин тэбэр күүһүн төлөнө, Амма күстэ.